Минута прошла. Делай. Вот так, молодец. Ё-моё. Что он делает? Откинься сначала. Вот, отлично. Тоже под себя, под себя. Вот. Выход бэшэ. Стоп! Техническую победу одержал Доржиев Зоригто, 110. Эрдэм.